Issinet awal-ayi, tecfum fell-as. L'aube, d isem n lmarka n ṣṣabun i d-isnulfa mmi-s n tɣiwant-nneɣ, iwet lexber-is ɣer yal tamnaḍt deg tmurt n Lezzayer. Argaz i ɣ-icerfen akka-yi d mmi-s n taddart Ickaben, Mass Ḥusin Ɛesluni. Iɣra alammi d asmi d-iffeɣ deg l'institut deg Bumerdas s diplôme la chimie industrielle. Lammi d asmi iffeɣ la retraite, ibɣa ad ifareṣ tamussni-ines d l'expérience-is i wakken ara tt-issexdem deg uḥric-ayi. 2013, Mass Ɛesluni ildi takebbanit d tameẓyant i ṣṣabun ittwaxdamen s ufus. Faras-d isem n lmarka n L'aube, isker-itt ɣer l'INAPI. Donc c'est un petit atelier, nezmer ad s-nsemmi une savonnerie artisanale, i d-izgan deg village Ickaben, deg tɣiwant Ferɛun, deg la wilaya n Bgayet. Bon, nekkni nxeddem beaucoup plus les produits-nneɣ d'une manière artisanale, c'est-à-dire nxeddem beaucoup plus les produits naturels. Les produits naturels i d-ntekkes, yeɛni les produits yellan deg la-nneɣ. Anida nesteɛmel bezzaf zzit uzemmur. En même temps, nesteɛmel win mi qqaren akken le procédé, c'est un procédé ancien, un procédé à froid, c'est-à-dire ad transformer zziyut-a tayini bac ad qqlen d ṣṣabun, mais d'une manière bla ma teccufiḍ neɣ bla ma tesɛeddaḍ-t-id f tmacinin. Tsemma tura nature. Mi ara d-nexdem ṣṣabun-ayi, nernu-yas les ingrédients nniḍen, les produits nniḍen, ɛla ḥsab les pots. Ihi, L'aube yuɣal d lmarka tajdiṭ n ṣṣabun ixulfen akk ṣṣabun i nessen, ulac ṣṣabun i t-icban. Iwacu? Lxaṭer ṣṣabun L'aube yettwaxdam s ufus akken i t-xeddmen at zik-nni, ur tettekka ara tmacint deg leqdic-is siwa lqaleb. Dɣa mi ara s-isexleḍ akk ayen i s-ilezmen, ad t-id-isɛeddi f lqaleb ad d-mmag d tiṣabunin, wa s-ifk lweqt azal n ccher bac ad ikkiw ad iqqar deg lɣerṭ-is. Yeɛni yettwaxdam s wayen i tessemɣay lqaɛa, ur s-ixliṭ ara ucemma deg ifarisen ikruren, les produits chimiques, amedya les colorants, ṣṣbiɣat, les produits de conserve, iɛeqqaren iḥerrzen ṣṣabun ur yettwaɣay ara, akked les arômes artificiels i d-ittaken rriḥa d le goût i ṣṣabun. Iɛeqqaren-ayi ttekksen-ten-id deg lpitrul neɣ xeddmen-ten-id deg les laboratoires. Ṣṣabun L'aube ihi ur d-iddi ara ucemma zzig-sen. Di ṣṣabun-ayi ulac deg-s les produits chimiques, zéro produit chimique. L'atelier n Mass Lḥusin Ɛesluni txeddem-d xilla n zziyat n leṣnaf n ṣṣabun. Lsas-is akkit d zzit n tzemmurt, d acu kan irennu-yas iɛeqqaren nnaṭnin, dɣa d aya s wacu i ixulef zzig f gma-s. Amedya ɣef wayen irennu akka-yi, am la glycérine, yesserṭab awlim, d imezzir n tebḥirt, imi qqaren romarin, d lɛali-t ittnuɣ lmikrub. Llan iɛeqqaren ittaɣihen da deg tmurt, llan iɛeqqaren ulac-ihen dayi ittaɣihen deg tmura merra, am zzit n noix de coco. Ihi d ayen iǧǧan ṣṣabun n L'aube ɣlayet ssuma-s cwiya. Mi ara d-nuɣal ɣer leṣnaf n ṣṣabun i tesɛa lmarka-yi n L'aube, ad naf ṣṣabun f ddemma i wewlim i ttzeyyiten. Ittmaga-d s zzit n tzemmurt, rnun-as akal ideqqi, ṣṣenṣal, d winna ijeɣmen zzit deg wewlim, issirid-it-id, irnu ittekkes tiḥebbuyin tiberkanin, tiɛeqqayin tiberkanin deg wudem. Illa ṣṣabun ittcebbiḥen, isenqas tebrek deg wudem, ittekkes iɛeqqayen iberkanen, d teqcert n wewlim immuten. Ittmaga-d s zzit n tzemmurt, wa s-rnun taneɣda n nneɛnaɛ d imezzir. Illa ṣṣabun nnaṭnin i yettwaxedmen s zzit n tzemmurt akked tneɣda n yifer wegrur d ifessasen. Ṣṣabun-ayi d lɛali-t i wewlim, ittṣwanay-it, issaqway-it, issilwiɣ-it. Illa ṣṣabun f ddemma n wewlim anafri, la peau sensible, am wewlim n lṭufan, ittmaga s zzit n tzemmurt akked tamemt taḥrurt. Ṣṣabun ittwaxdem s zzit n tzemmurt akked ččina, yesɛa rriḥa lɛali, issedkulay-d amdan. Illa daɣen ṣṣabun nnaṭnin ittwaxdem am urekti, d lɛali-t ama i wexxam, ama i lwesx aweɛran, am lwesx umikanisyan. Akken teẓrim, ṣṣabun n L'aube isseɣlay-d rebɛa yiṭaṭ s yiwen ublaṭ, issizdig, ittcebbiḥ, iccujay, yerna isserṭab awlim. Ur yettadu tizmert n wemdan, ur yettadu tawennaḍt. Ilmend wannect-a i yuɣal ṣṣabun n L'aube mechur deg xilla n tmennaṭin n tmurt n Lezzayer. Ladɣa mcahaden fell-as yan i t-yuɣen, jerrben-t, isudd-d zzig-sen. Uma d ajellel, l'emballage n ṣṣabun n L'aube d anaṣli, Irna-yas-d azgen deg ccbaḥa, wi t-iẓran ad s-iččar tiṭ. Ilaq nezzeh ma yemmug d tirzeft, neɣ d akettuy, souvenir, neɣ d lǧehaz i teslatin. Des coffrets, anda llan ad nejmeɛ akk les produits-nneɣ zdaxel. Rnan aussi des coffrets cadeaux, tsemma ma yebɣa yiwen ad yufar ad yefk un cadeau akka pour i teslit neɣ akka yini, deg lḥaǧa yellan naturel. Leqdic n Mass Lḥusin Ɛesluni igerrez irni iwenneɛ, iwwi fell-as cciɛa d tameqqrant berra i tɣiwant n Ferɛun. Ṣṣabun n llub yuɣal ssuturen-tt-id yimdanen mkul amkan. Ula d iɣmisen akked les chaînes télévision qesden-d argaz-agi bac ad myagaren did-s. Lxaṭer ur qewwan ara yan ixeddmen leqdic-agi, ama deg tmurt, ama berra i tmurt n Lezzayer. Musa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal, mi ɣ-tefkiḍ akka, yeɛni, leqder-agi-nni tusiḍ-d ɣer ɣur-neɣ, yeɛni, parce que ɛla ak-d-iniɣ la vérité, usant-d ɣer ɣur-i des chaînes de télévision ɣer daymi n berra, balak lɛibad ẓran-aɣ kan akka deg la télévision, neɣ slan-aɣ deg la radio, ttlaɛin-aɣ-d ɣer berra, mi dayi i temmug deg la région-nneɣ, anda bɣiɣ, yeɛni, ad s-fken l'importance i leḥwayeǧ-agi. Parce que nniɣ-d, yeɛni, ilaq ad yili ayen ixeddem akka-yini, ad yili c'est un modèle. Ad d-asen lɛibad ɣer ɣur-i des jeunes, ad inin, puisque txeddmeḍ deg umkan-ayini, ça marche. Donc, nezmer ad nexdem. Donc tamurt-ayini-nneɣ, yezmer yiwen ad ixdem. Il suffit pas d'avoir une zone industrielle, neɣ amkan as-inin ilaq-iyi amkan, igarajen d imeqqranen, neɣ kra. Qqareɣ-d les richesses d lɛebd i tt-id-ixeddmen, mačči d les richesses i d-ixeddmen. Donc, ilaq ad fken l'importance, ɣas mačči d ṣṣabun ay ixeddmen autre chose, mais il faut donner, il faut ad ifk yiwen, ad iqeyyem yiwen iman-is, belli qu'il peut faire des choses, mačči kan ilaq ad yili deg la zone industrielle, neɣ ad yili deg la ville bac ad ixdem. Même deg tmurt izmer yiwen ad ixdem, u d lḥaǧa izmer ad tessiwḍeḍ anda tebɣiḍ, deg umkan anda tebɣiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, yeɛni, bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, tiɣri i les jeunes-ayini, belli qu'il faut pas qu'ils se découragent, il y a toujours des choses, il faut se demander des conseils, à widak yellan. Tabrat n Dda Lḥusin i yimeẓyanen-nneɣ, iqqar-awen kkret ad txedmem, mačči ǧeǧǧu s imelyaṛen. Ɣas ttawil i tesɛim d ameẓyan, meɛna ma tesɛim lebɣi, la volonté, deg wallaɣ-nnun, ur ken-d-iḥebbes kra ad tiwḍem ɣer wayen i tessaramem. Awal aneggaru, ad s-nini i Dda Lḥusin, tanemmirt d tameqqrant, afud igerrzen, ad k-iɛin Rebbi. Ad neswilleh kan belli win iẓran neɣ isla lḥaǧa tiḥwaǧ ad s-d-nexdem la vidéo am tagi, ad d-yas ad ɣ-d-yini mreḥba s yis. Tanemmirt.